إلى حضرة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته والعلماء الذين بلغونا دين الإسلام لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام ملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah. Alhamdulillah binikmatihi tatimus salihat. Kembali dapat kita berjumpa dalam kegiatan rutin kita mudzakarah kitab Nihayatul Muhtaj fi Syarhil Minhaj yang alhamdulillah telah memasuki halaman 424. Sebelum kita membaca kitab Nihayah, kita membaca sedikit kitab Al-Muharrar. Kitab Al-Muharrar letaknya di halaman 30. Faslun istiqbalul qiblati syartun fi sihati salati indal qudrati illa bil halataini. Berkata Imam Ar-Rafi'i radhiyallahu anhu, istiqbalul qiblah di sini menghadap kiblat bagi orang yang melaksanakan sembahyang. Syartun ini merupakan satu syarat fi sihati salah dalam menjadi sahnya sembahyang tersebut. Indal qudrati ketika orang itu mampu. Nah, ujar Imam Ar-Rafi'i, ketika orang itu sembahyang maka salah satu syaratnya itu menghadap kiblat bagi orang yang mampu. Illa fi halatain minkan pada dua masalah. Orang yang mampu haja menghadap kiblat, tapi kena boleh kada menghadap kiblat pada dua perkara. Ihdahuma syiddatul khauf, yang pertama terjadinya dalam keadaan hirok-hirok peperangan. Wasaniyatu, yang kedua an-nafilatu fi safar, orang yang musafir dalam perjalanan. Nah, bahari ini menggunakan berjalan kaki atau bertunggangan hewan kaki empat. Fa innahu yajuju lil musafiri atanafulu fi sirahi rakiban aw masyan. Tapi di sini kena fa innahu ini seakan-akan menjadi jawab an-nafilatu fi safar. Nah, berarti yang keduanya sunat yang dilaksanakan dalam musafir. Fa innahu, maka bahwasanya sunat yang dikerjakan dalam musafir ya juju boleh
lil musafir bagi orang yang melaksanakan musafir atanafulu fi sirihi itu bertatap leh bagana dalam tunggangannya rakiban aw masyan baik ini leh bertunggangan atau berjalan. Berarti kesimpulannya leh bahwa salah satu di antara syarat sahnya sembahyang yaitu karena menghadap kiblat. Sama dengan wudu leh, artinya syaratnya sesuatu yang wajib tapi bukan daripada bagian itu tersebut. Karena syarat leh suci daripada hadis kecil besar, yang kedua menghadap kiblat. Itulah yang terdapat dari kitab Muharrar. Kita lanjutkan pembahasan kita di kitab Nihayatul Muhtad fi Syarhil Minhaj. Faslun fi bayanil kiblati wa ma yatbauha, ini pasal menjelaskan tentang problematika tentang masalah menghadap kiblat wa ma yatbauh, dan perkara-perkara atau hukum-hukum yang akan mengikuti itu Istiqbalu ainil kiblati ay ka'bati bisadrihi la biwajhi syartun li salatil qadri. Menghadap ain kiblat itu menghadap Ka'bah bisadrihi dengan dadanya dengan batang tubuhnya, dengan dadanya, bukan dengan wajah Ini merupakan salah satu sahnya salat orang nang kuasa berdiri. Berarti ini menghadap kiblat bagi orang yang mampu berdiri mampu melaksanakan sembahyang berdiri ke wajahnya wajib menghadap kiblat. Alal istiqbali, atas menghadap kiblat orang yang mampu menghadap kiblat maka wajibnya menghadap kiblat. Dalilnya apa? Liqaulihi ta'ala, adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Maka palingkanlah wajahmu menuju Masjid Haram, wahai suma kuntum, dan sekira Allah di mana kamu berada, fawallu amar, maka hendaklah kamu menghadapkan wajah engkau akan arah Masjidil Haram, atas jihadnya berarti ini dalilnya di Al-Qur'an. Nang pawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, nang kada wa haitsu ma kuntum pawallu wujuhakum syatrah. Kemudian musannif menjelaskan wal istiqbalu la yajibu fi ghairi salati fa ta'ayyanu ayyakuna fiha. Maka ini menghadap kiblatnya orang sembahyang ini kada wajib pada selain sembahyang. Beri pahamannya nang wajib menghadap kiblat itu waktu kita melaksanakan sembahyang. Pada ayyana, maka jadilah ayyakun bahwa itu menghadap kiblat pihak dalam sembahyang. Kemudian didatangkan dengan dalil hadis Nabi wali khabari sahihain, dan ada kabar Bukhari Muslim annahu sallallahu alaihi wasallam raka'ataini qabla al-ka'bati wa qala hadhil ka'bah ma'a khabar sallu kama ra'aitumuni usalli. Hintadileh masalah menghadap kiblat ini kada wajib pada selain sembahyang. Berarti kalau kita baca Quran, zikir, membaca burdah, membaca Quran, ini kada perlu menghadap kiblat. Hanya masalah masalah pada ayyanu ayyakuna fi maka adalah itu tadi masalah sembahyang pada menghadap kiblat. Nang kedua dalilnya wali khabari sain, dan ada hadis yang didokumentasikan oleh Bukhari Muslim bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan sembahyang 2 rakaat kiblat Ka'bah.
Ini Nabi sembahyang 2 rakaat leh dekat dengan Ka'bah. Wa qala hadhil qiblati, Nabi inilah kiblat kita. Ma khabar sallu kama raaitumuni usalli. Dia kemudian hadis dia Nabi sallu maka hendaklah kalian sembahyang sebagaimana kalian melihat akan daku, maka hendaklah kalian sembahyang. Kalau ba'duhum leh nang sallu kama raitumu usalli maknaha muqabil membetuli leh. Dengan itu makna kiblat leh. Wa ba'duhum mastaqbala minha, kemudian sebagian leh yang menghadap kiblat minha leh di jihadnya Ka'bah. Wa yu'ayyiduhu riwayatu Ibnu Umar wa shalla rak'ataini fi wajhil Ka'bah. Dia Ibnu Umar leh sahabat Nabi yang abahnya sahabat leh. Wa yu'ayyiduhu riwayatu Ibnu Umar wa shalla rak'ataini, Nabi sembahyang 2 rakaat leh fi wajhil Ka'bah, pada hadapan Ka'bah. Walawa Ahmad bin fi musnadihi wa Ibnu Hibban fi sahihi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala al-baita fi yaumil awal wa lam yusalli wa dakhala fi yaumil tsani wa shalla wa fi haja jawabun anna fi Usamah as-salah. Kemudian ada riwayat daripada Imam Ahmad dalam Musnad Sidin dan Ibnu Hibban dalam sahih beliau, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, berselah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah masuk Ka'bah. Nabi pernah masuk dalam Ka'bah pada hari pertama Nabi kada sembahyang. Kemudian Nabi ini masuk ke Baitullah sidin hari pertama kada sembahyang. Walau ya Ahmad fi musnad, dan daripada riwayat Imam Ahmad dan musnadnya dan Ibnu Hibban dan sahihnya, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhalal baitalih, Nabi pernah masuk dailah Baitullah pada hari pertama kada sembahyang. Wa dakhala fi yaumis, Nabi pernah masuk nang Ka'bah 2 kali sidin sembahyang. Wa fi haja jawabun an nabi Usamah as-salah. Dan inilah ini nang hadis daripada Ibnu Umar nang Musnad Ahmad dan Ibnu Hibban, ini jawaban daripada menafikan akan Usamah yang mengatakan Nabi kada sembahyang. Berarti dua. Nah menurut sini Nabi 2 pertama Nabi pernah masuk Ka'bah kada sembahyang. Nang kedua sidin masuk Ka'bah hari nang kedua dalam sembahyang. Wal ashabu wa minhum al musannif fi syarhil muhajjab, dan ashab Syafi'i termasuk Imam Juwaini Imam Al-Ghazali nang di atas setengah daripada mereka itu musannif Imam An-Nawawi dalam syarah muhajjab di Majmu' kada ajabu bihtimal ini dukhuli maratain, dengan mengihtimalkan masuknya Nabi kepada Ka'bah Baitullah 2 kali. Wa qad sabata jalika binafli labih, bahkan sungguh tetap di masa demikian itu anak Nabi nang Nabi pernah masuk ke Baitullah 1 kali kada sembahyang, nang kedua sembahyang. Inilah telah tetap dengan ada hadis labih ihtimal, bukan dengan dugaan Wa amma khabar ma bainal masyriq wal maghrib qiblatan, adapun hadis nang mengatakan ma baina arah antara masyriq dan maghrib arah timur dan barat itu merupakan kiblat. Pamahmul maka diihtimalkan ala ahli Madinah, atas penduduk Madinah. Wa mandanahum, dan mereka-mereka nang dekat dengan Madinah. Ini kalau di segi kalau karena di pita Madinah Madinah
di sebelah timur sebelah barat daripada Mekah leh. Wasumiyat kiblatan, demikianlah itu Ka'bah dengan kiblat, li'annal musalliya yuqabiluha karena sembahyang leh akan menghadap kepada Ka'bah. Wa Ka'batan leh dinamakan tu bangunan dengan Ka'bah li'irtifakanlah tinggi itu bangunan. Wakilah leh ujar kil dinamakan Ka'bah dengan Ka'bah liistidrakan leh ni istidbar karena leh nih bulatnya bangunan tersebut, wal tipau haleh dan tingginya. Wa kana alaihi salatu wassalam leh adapun leh Nabi sallallahu alaihi wasallam awal amrih pertama-tama perkaranya leh Nabi sembahyang menghadap Baitul Maqdis leh. Ada madahakan leh 16 bulan, ada madahakan leh 17 bulan. Nah ini deh adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah sini menghadap Baitul Maqdis leh selama 16 bulan leh, ada satu ayat mendahkan 17 bulan. Kila bi amrin wa kila bi adam mendahkan pendapat leh dengan perintah, wakila yakileh ini pendapat dengan pendapat Nabi leh nang menghadap ke Baitul Maqdis. Wa kana yaj'alul Ka'bata, adalah Nabi leh menjadikan Ka'bah bainahu leh Ka'bah antaranya Ka'bah leh wa bain antara Nabi paya kipu baina yamin, ada Nabi leh berhenti di arah selatan leh. Ini nyaman leh itu mati di Google Map leh kayak apa posisi leh yang selangkah saja jelasin leh. Palamma hajira manakala Nabi leh hijrah, asalnya leh Nabi leh di Makkah tadi sidin leh menghadap ke utara leh, kan Nabi di selatan. Palamma hajira manakala Nabi leh hijrah ke Madinah nang asal Nabi di Makkah leh istadbarah, maka Nabi leh membelakangi akan to kiblat. Karena leh Madinah ini tak bawah leh pada Riyadh. Pasyak kali maka Nabi leh merasa sulit atasnya. Pasala Jibril, maka leh musanib menakuni Sayyidina Jibril leh ayas ala rabbul, bahwa memintakan Tuhan leh at-tahawul berpindah daripada itu Baitul Maqdis. Panajah maka turun ayat leh pawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Kayak apa kisahnya Nabi jadi sembahyang wa qad shalla rak'ataini minal juhri fatahawal, maka adalah Nabi leh ini telah melaksanakan sembahyang 2 rakaat leh daripada zuhur fatahawal, maka Nabi leh waktu sembahyang mengarah kiblat. Mungkin sini leh di Madinah ini lah mengharap kiblat leh menghadap kepada arah utara. Wakil gajelik leh wahtarajal musannifu bil qadir, adalah musannif leh menjagakan makna di kitab leh dengan yang kuasa an ajis daripada orang nang ada kuasa lagi nih kamaridin ajuja amai wajib betul orang nang sakit yang lemah daripada menghadapinya lah, menghadapinya itu Baitullah. Kemudian kewadangan kata-kata nang ajis marubutun leh orang yang diikat ala khasyah leh atas tiang kayu. Wagarikun ala lauhin yukhafu min isbar kiblat berapa leh, adapun masalah nih nih ada Nabi leh makan ala khasyah leh wagarik. Nah berarti leh ini musannif leh menjagakan dengan kata-kata orang mampu leh daripada orang nang lemah sakit, seperti orang nang sakit yang lemah daripada menghadap kiblat. Kemudian yang kedua marbutun, orang yang diikat atas tiang kayu. Nah kayak apa itu? Tuh. Nah contoh yang pertama leh orang ajis ini orang nang mampu leh. Tapi gering walmal butuh yang kedua leh orang yang diikat atas khasyah leh atas tiang kayu.
wa garikun alauhin leh. Nah, kemudian orang yang gerik leh alauhin atas berenang leh atas satu papan, yokhapu anang itu ditakutkan leh daripada menghadapnya akan irak, yang menghadapnya akan tenggelam. Berarti orang nang berenang di sungai leh ini yang bakuti atas nih, kita tingkah leh atau kunjungan, yokhapu dikatakutkan daripada menghadap kiblat. Kemudian waman khapa min nujulih leh, anda berarti bang siapa yang takut deh seandainya sembahyang di masjid min nujul pada bertempatnya mereka leh daripada kandarannya, au malahu leh, atau takut hartanya, au ingkitaan leh anirai, atau leh putus-putus daripada masalah ribkah leh. Nah berarti ini kemudian waman khapa dan bilang siapa yang takut daripada nih turunnya nih untuk berdiri itu tunggangan atau atas hartanya nih atau putus temannya, au ing kita nih atau putus di pertemanan, fa innahu yusalli ala hasabil halaleh, makanya hendak lainnya sembahyang nih atas keadaan ngapa haja, wa yu'idu dan mengulangi nih atas pendapat yang sah karena jarangnya ini kasus terjadi. Nah ini berarti nih kata-kata Muslim dengan Al-Qadir nih ini menjagakan daripada nih bangaranya orang yang lemah daripada berdiri nih seperti orang yang garing, yang lemah daripada menghadap kiblatnya nih, atau orang yang diikat nih di pohon kayu, atau orang nah hampir tinggalan nih nang bakunyong atas anggaplah nih alat pelampung nih yang ditakutkan leh daripada daripada leh menghadap kiblat akan tenggelam. Nah ini karena termasuk juga ajis. Waman khapa berang siapa yang takut leh min nuzulihi andabah. Ini apabila sidin nih turun daripada tunggangan, sidin takutkan nih atas ngaran sendiri, au malahu leh atau inya ditakutkan atas hartanya, au ing kita nih atau leh terputus daripada ribkah leh daripada teman-temannya. Kayak apa tadi? Fa innahu yusim, maka orang tadi leh nanti nang takut daripada dosa leh, atau takut daripada dosa leh, atau nang orang nang kada ketinggalan kawan apabila hendak benih sembahyang berjemaah bertayamum leh, maka hendaknya sembahyang leh atas keadaan halnya leh. Wa yu'idu, nah tapi nama ulangnya pecah ulang bahasa leh al asa atas kauna asa, alasannya karena jarangnya leh, jarangnya itu kasus. Ini deh kasus orang nang karena leh penyakit berarti waman khapaban bang siapa yang takut leh min nujuri pada turun daripada tunggangan leh, anda batin takutnya daripada dabah leh atas dirinya atau hartanya leh, atau inya terputus tapi pisah daripada temannya, maka bahasanya sembahyang leh atas keadaan hal leh, wa yu'idu dan mengulangi atas kaunang asah, alasannya linujrati karena jarangnya ini kasus terjadi leh, kasus nang orang sembahyang leh, ini sembahyang asar ada jemaah leh tapi kada berudu atau batal. Wa qaul Ibnu Rifah, ada penih bermula pendapat Ibnu Rifah leh tentang wajibnya maulang sembahyang tadi dalilun, ada dalilun istadlih dalil menjadi ada mempunyai syarat leh. Ai pala yahtaju li taqidi bil qadir, maka tidak dipajatkan kepada ta'i dengan qadir mardudun itu ditolak leh. Bi annahu law kana syartan lama salatu biduni, seandainya itu masjid leh menjadi syarat bagi sembahyang leh dengan tanpa itu menghadap kiblat, wa bi annahu jubul qada dengan kewajiban leh
menunaikan keadaan la dalil pimenkan tidaklah menjadi dalil padanya. Walihaja qala ajrailih ayah dasul jalika hakam nabi sihati salati atau huriyah leh. Nah, ini ada beberapa silih imam nang ajra itu leh menjawab leh kada busah dengan ini nih. Dengan penyeberangan. Nah, berarti Ibnu Rif'ah tadi leh ini harus menjadi syarat apabila kainat leh simbah yang tadi bisa diulangi. Ai palayah terima ka tidak dajatkan leh del ta'yid bagi ta'yid bil qadir urang nang mampu leh. Apa? Berarti wa qaul Ibnu Rif'ah. Ini mardudun leh menjadi habarnya. Bi annahu law kana syarat leh nih dengan bahasa seandainya itu leh ini menjadi syarat lama sahati samakan jaranglah itu simbah yang bidunahu dengan tanpa internet leh. Wa bi anna wujubul qada dengan maksudnya kewajiban qada leh la dari bukanlah dari padanya wali haja kala jirai ayah yahdusul jalika hakam nabi sihati saatil faqidatuh ini. Kalau aslakahu ayyab surah ilal qiblati fa ada qaidan wa ila ghairiha fa inna ma yajibul awal. Di situ dulu lah. Sama ngantuk. Berarti kesimpulannya leh bahwa kita sembahyang leh menghadap kiblat dengan ainnya leh dengan dada kita maka hukumnya wajib dan menjadi syarat sahnya sembahyang. Nah, mudah-mudahan lah itu leh dan anak-anak kita leh jurid kita orang nang min ahli salah leh daripada orang nang membanyaki leh banyak kebaikannya. Nah, berarti tadi masalah hadisnya leh ada. Mudah-mudahan leh kawa kita mengamalkannya leh. Mengantuk sedikit nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.